Sevgili Olay TV izleyiciler, şu anda Balıkesir'in çalışkan sevilen yüzü, Balıkesir'in Altaylı Belediyesi Başkanı Sayın Zekai Topoğlu'nla beraber. Sayın Başkanım, hayırlı günler. Sağ olun, teşekkür Bize ederim. zaman ayırdığınız için, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de böyle bizi ziyaret edip fikirlerimizi, düşüncelerimizi yaptığımız hizmetlerden bahsetmenizden dolayı Olay TV olarak teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size sağ olun efendim, çok teşekkür ederim. Evet başkanım, dolu dolu bir 11. aydayız. Evet. Zekai Kafoğlu 11 ay, bu 2015 yılında neleri başardı bu 2015'te? Neler ön plana çıktı? Gerçi biz zaman zaman basından takip ediyoruz, duymuyorsunuz. Sürekli çalışma halindesiniz ama çok böyle ön planda düşüncelerinizi gerçekleştirebildiniz mi? Eksik kalanları var mı? Keşke bunları yapsaydım dediğiniz var mı? Keşkeleriniz var mı? Evet. Şimdi tabii 30 Mart'la beraber kuruldu Altaylı ilçesi. Karesi de böyle oldu. Büyükşehir'de bu şekilde oldu. Balıkesir Büyükşehir olunca tabii 30 Mart'tan bu yana yaklaşık olarak bir 19 ay geçti. Evet. Bunun 11 ayı tabii ki 2015'te. Tabii ilk yıl 2014'te 30 Mart'ta seçildikten sonra, görevden aldıktan sonra öncelikle tabii kendi binamız, kendi personelimiz ne var diye elimizde baktık ona. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız aslında bize bu dağıtım komisyonu, tasfiye komisyonu çok kenar bir mahallede bir yetiştirme yurdunu tahsis etmiş. İçerisi evet, oldukça küçüktü. Karesi Belediyesi'ne, Karesi Ağrı'nda 4 tane dükkan tahsis edilmiş. Ama oralara gidip belediye hizmetlerini vermek mümkün değildi. Büyükşehir öz merkeze yerleşince burasında bize tahsis etti. Karesi ve Altaylı ilçesi olarak bu binada hizmete başlamamızın büyük avantajı oldu. Neden? Çünkü bütün arşiv bilgileri bu binadaydı. Evet. Biz şayet oralara savrulmuş olsaydık iş yapamaz hale gelirdik. 3 ay çok ciddi sıkıntı yaşardık. Çünkü vatandaş hizmet açısından ilçe belediyelerine geliyor. Emlak vergisini yatıracak, Büyükşehir'e gitmiyor, ilçe belediyesine geliyor. Ama elinizde hiçbir arşiv yok. Ne yapabilirsiniz? Mecbur buraya arşive göndermeniz lazım. Tekrar git gellerle ciddi zaman kaybı olurdu. Bu binada başlamamız büyük bir avantaj oldu. Hamdolsun tabii önce eksik personellerimiz var. Çünkü Balıkesir Belediyesi'nin çalışan personelleri 4'e ayrılmıştı. Bir grup Büyükşehir Belediyesi'ne, bir grup Baskı'ya, bir grup Karesi, bir grup da Altaylı'ya ayrıldı. Şimdi süratle hemen eksiklerimizi gidermeye çalıştık. Bir kısmını hizmet satın alımıyla, bir kısmını sözleşmeli olarak bunları tamamladık. Özellikle teknik personel konusunda eksiklerimiz vardı. Daha sonra da tabii eksik olan araç ve gereçler. Personel bölündüğü gibi araç ve gereçler de 4'e bölündü. Tabii, hizmet var. Aynen. Mutlaka yani hizmet edebilmeniz için araç parçanız son derece önemli. Tabii, Öncelikle tabii satın alım aşamaları uzun sürüyor. Resmiyette, devlette bunun prosedürü oldukça uzun sürüyor. Devlet Malzeme Ofisi'nden alımlar, sıraya girmeler, onun finansmanı falan oldukça uzun sürüyordu. Biz bekleyemezdik. Çünkü vatandaş hizmete susamıştı. Kırsal mahallelerimiz ilk defa belediye oluyor. Belediye olmanın farkını hemen görmek istiyor, yaşamak istiyordu. Evet. Onun için araçlar kiraladık. İş makineleri, kamyonlar kiralayarak hemen süratle hizmete başladık. Hamdolsun geldiğimiz noktada baktığımız zaman 6 Eylül Belediyesi yaklaşık olarak 610 bin metrekare kilit parke taşı taşımış. Yine stabilize yollar yapmış. evet, Kırsal mahallelerimizin tamamı başta olmak üzere tamamında çocuk oyun bahçelerini kurmuş. Demek 19. ayı dolduran bir belediye olarak. Bunun yanında en önemlisi sosyal belediyeciliği önemlenmiş. Belediyecilikte hakikaten hizmet belediyeciliğinin yanında sosyal belediyecilik çok daha önemli hale gelmeye başladı. Trend buraya doğru gidiyor. İnsanlar belediyenin sıcak elinin kendisine temas etmesini istiyor. İnsanların gönüllerini kazanacak iş, eylem, fiil ve söylemlerde bulunmanız gerekiyor. Mesela mutlu gününde yanında belediyeyi görmek istiyor. Üzüntülü gününde yanında belediyeyi görmek istiyor. Belediye başkanı çat kapı yapıp gelip bir çayını içmesini arzu ediyor. Böylece gönüller fethediliyor. Hakikaten yani biz bu 19 aylık çalışma süresi içerisinde buna da çok azami derecede dikkat ettik. Yani insanların
gönüllerini fethettiğimiz zaman hakikaten bir bereket geliyor. İşler daha kolay oluyor. Bir ünsiyet oluşuyor, bir aidiyet oluşuyor. Evet. Buna da önem veriyoruz özellikle. Tabii ki hizmet olmazsa olmazımız. Ama dediğim gibi bu sosyal belediyeciliğin gereği olarak çok da güzel bir bina tuttuk. Orasını Altıyıl Gelişim Merkezi diye isimlendirdik. Onun içerisinde sosyal market var. Aynen dışarıdaki bir market şeklinde dizayn ettik. Tespit ettiğimiz aileler var, bize gelenler var, bizim tespit ettiklerimiz var. Hakikaten desteğe ihtiyacı olan, sosyal güvencesi yok. Tapuda herhangi bir kayıtta üzerinde bir şey yok. Vakfı fonu veya vakıflar gibi değişik kurum ve kuruluşlardan yardım almayanlara orada al kart diye bir kart çıkarttık verdik. Oraya para yüklüyoruz. Her ay gelip alışverişini o marketten yapıyor. Hatta o kadar ince düşündük ki marketi bozdu, tekrar koyduk. Alışveriş yaparken kimse görmesin diye, incinmesin diye. Ve bir diğeri de mesela poşetlerimize bile belediyenin adlarını basmadık. O kadar ince O düşündük. kadar ince düşündük. Hakikaten insanlar çok mutlu. Şu anda yaklaşık olarak 500 aile oradan o al kartla gelip aylık mutfak ihtiyacını gideriyor. Çok önemli yani. İnsanların mutfağa kaynamayan aile kalmamalı. Varsa biz kendimizi sorumlu hissederiz. 172 bin nüfusumuz var. 172 bin nüfustan hiç insan kalmamalı. Yoksa aynen Hazreti Ömer nasıl Dicle kenarında bir kurt kuzuyu kapsa gelir ad ilahi onu Ömer'den sorar diyor ya. Evet. Belediye başkanı şehrin emin insanıdır, şehrül emindir. Onun için mutlaka mutfaklar kaynamalı dedik. Hakikaten orası çok güzel gidiyor. Bunun yanında tabii sadece balık vermiyoruz, balık tutmayı da öğretiyoruz sadece onlara. Bu aileleri meslek edindirme kursları vasıtasıyla meslek edinmesini sağlıyoruz. Ki daha sonra kendisi iş kurabilsin veya o halk eğitim merkezi onaylı sertifikalarla iş bulabilsin diye. Ve bu kurslarımızı bitiren insanlardan da iş bulanlar oldu, kendi işini kuranlar oldu. Tabii artık kendi ayakları üzerinde durmaya başlayınca o al kartı artık yüklemiyoruz. Bir başka ihtiyacı olan insana yüklemiş oluyoruz kartı. Ben son derece mutluyum. Gerçekten huzurluyuz. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır. Evet. Gerçekten böyle bir güzel tablo oluştu. Bundan dolayı da son derece mutluyum. Ama yani şimdi o çok hani çok ince olmak çok farklı. Benim çok merak ettiğim bir şey var Sayın Başkanım. Gönül adamı olmak nasıl bir meziyet istiyor? Yani ben şimdi gazeteciyiz biz. Kamuoyunu takip ediyoruz, insanlarla konuşuyoruz. İşte gönüllere girmek ayrı bir şey, gönüllere dokunmak apayrı bir olay herhalde. Gönül insan olmayı nasıl başardınız? Nasıl becerdiniz? Bir farklı bir konsepte çalışıyorsunuz yani. Evet. Yani şimdi tabii burada insanları sevmeniz lazım. Sadece insanlar... Ana temel sevmekten geçiyor. Sevgi. Anladım. İşin ana temeli sevgi. İnsanlara sevgi, hayvanlara sevgi, ağaçlara, yeşile sevgi, canlı olan her şeye sevgi, doğaya sevgi, her şeyin temelinde sevgi yatıyor. Anladım. Çevreci bir belediye başkanı olmanın temelinde sevgi yatıyor. Hayvanlarla ilgilenmek, onlar da canlı. Onlarla ilgilenmek yine sevgiye bakıyor. Sosyal belediyeciliğin özü sevgi. Sevgi olmadan hiçbir şey olmaz. Ama bizim bu öz değerlerimiz kayboluyor, ben ona üzülüyorum. Hı hı. Yani bizim okullarımızda bu biz yapan bu değerler eğitimi verilmesi lazım. Sevgi, saygı, sabır, fedakarlık, sadakat. Bunlar biz yapan değerlerdir. Ama gittikçe kayboluyor. Ben en çok üzüldüğüm konulardan birisi, o 19 aydan beri yaşadığım konulardan birisi bu öz değerlerimiz kayboluyor. Bizim bunlara sahip çıkmamız lazım. Bunları yerleştirmemiz lazım bizim. Belediye olarak da biz, yerel yönetimler olarak bu öz değerlerimizin yerleşmesi noktasında seminerler yapıyoruz, eğitim programları yapıyoruz. Sosyal belediyecinin gereği olarak mesela mutlu aile projesi yaptık. Ailelerin mutluluğu önemli dedik. Boşanma oranları süratle yükseliyor. Bunlar azalsın istedik. Neden? Bizim Türk toplumunun en önemli temel taşı aile. Ondan sonra komşuluk güzeldir projeleri yaptık.
Nerede o eski komşuluklar diyoruz mesela. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Mahallelerde iftar yemekleri yaptık. Hep bu komşuluk kültürü ilerlesin, gelişsin diye. Bizi biz yapan değerlere sahip çıkarsak, yani inançlarımıza sahip çıkarsak, hakikaten bunlar zaten bize bunu öğütüyor. Evet. Yani sevgi, kardeşlik, gönül, yani ne güzel söylemiş işte Hacı Bektaş Veli'nin sevgi üzerine, ben her yerde söylüyorum onu. Sevgi, muhabbeti kaynar yanan ocağımızda, bülbüller şevke gelir, gül açar bağımızda, hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda, aslanlar, ceylanlar dosttur kucağımızda diyor. Şu sevginin gücüne bakın. Aslanla ceylanı kucağında dost edebilen bir anlayış. Evet. Aslan ceylanı gördüm yemeden duramaz. Ama bunları dost edebilen bir anlayış, dost edebilen bir sevgi, dost edebilen bir kültür. Ya buna nasıl hayran olunmaz yani? Nasıl bu yoldan gidilmez? Ben ana prensibim, ilkem o. Hizmet nasıl olsa gelir. Bir şekilde olur yani. Dinimizde böyle bir insanın kalbini kırmak, gönlünü kırmak, Kabe'yi 10 defa yıkmaktan daha kötüdür. Bu kadar değerli insan. İnsanın kalbi bu kadar önemli. Onun için o insanın en hassas olan yerine dokunmak lazım. Oraya girmek lazım yani. Girdin zaten işler kolay oluyor. Asan oluyor. Anlayışlar farklı oluyor. İnsan sevince bir de tabii ona daha fazla hizmet etmek istiyorsun. Onun işlerini kolaylaştırmak istiyorsun. Onun problemlerini çözmek istiyorsun. Nasıl Ferhat aşkı için, şiirin için, sevdası için dağlar vermiş. Bu sevgi, bu sevda insanı hakikaten uyutmaz yani. Ne yapıp o insanlara faydalı olmanın yollarını ararsınız. Biz bu anlayışla hizmet ediyoruz. Peki başkanım, sizin şimdi yapmakta olduğunuz veya planladığınız böyle büyük tarzda projeleriniz var mı? Tabii ki şimdi bizim Balıkesir Büyükşehir'e var. Büyükşehir'in bütçesi oldukça büyük. Ana caddeler Büyükşehir'e ait, meydanlar Büyükşehir'e ait. Balıkesir artık büyük projelerle tanışıyor. İşte ilk defa köprülü kavşaklarla tanışacak. Tabii ilçe belediyelerin bütçeleri biraz daha mütevazi. Bunlar daha ziyade sosyal belediyecilik, çevreye duyarlı bir belediyecilik. Tabii ki kırsal mahallelerimizden mahallelerin içi, yine şehir merkezinde de ana caddelerin dışında mesela bizde 17 tane ana caddemiz var Büyükşehir'de. 3 tane meydanımız var Büyükşehir'de. 3 tane büyük parkımız var Büyükşehir'de. Diğer ana yollarla ilgili çalışmalar bizde tabii ki. Yeşil alanları artırmak, park bahçeleri çoğaltmak. Bunun yanında esas hedeflerimizden birisi inşallah onunla ilgili yer bulduk bir çalışmalara da başladık. 6 yıllık bir üniversite şehrimiz var. Üniversite kampüsü bizim ilçemizde. Ama bir kültür merkezimiz yok. Şimdi büyük şehrimiz bir parkın içerisinde uluslararası seviyede bir kültür merkezi ve kongre merkezi yapıyor. Olmalı bu. Ama bir de bizim 6 yıl içerisinde yine daha mütevazi hem kültür hem sanat merkezi açmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili de arkadaşlarımız imar çalışmalarını yapıyorlar. Hedefimiz bizim de 6 yıl ilçemizde bağımsız bir kültür merkezimiz olmalı. Bunlar ne kadar çoğalırsa gençliğe dönük çalışmalar bunlar, faaliyetler. Oralarda tabii gençlere daha fazla imkan tanınır, hem daha fazla eğitimli ve donanımlı olma noktasında ciddi gayret sarf edilir. Tabii sanatseverler de aynı zamanda yapmış olduğu eserleri sergileyecek sergi salonları oluşur. Belki alt katlarda atölyeler oluşur. Bunu da son derece önemsiyorum ben. Gençler çok önemli. Bir de tabii özellikle nüfusumuz da yaşlanıyor. Yaşlılarla ve emeklilerle ilgili onların boşça vakit geçirebilecekleri, yani onlara artık belli bir yaştan sonra bu ülkeye hizmet etmiş, efendime söyleyeyim, emek vermiş, ömrünü vermiş insanlar, inanın gidecek yer bulamıyorlar. Sosyal donatıları olan yerler yok. Gittiği zaman gazetesini okuyabileceği, makul fiyatlarla çayını kahvesini içebileceği, internetine girebileceği nezih ortamlara ihtiyaç var. Yoksa kahve köşelerinde hakikaten ben onları görünce üzülüyorum yani. Çok daha bu insanlar, bu ülkeye hizmet etmiş insanlardır. Onlar bizim büyüklerimizdir. Büyüklerine saymayan, onlara sevgisi, saygısı olmayan bir milletin de geleceği olamaz. Hem gençlerimizi iyi yetiştirmemiz lazım,
onlara sevgiyle, şefkatle yaklaşarak donanımlı yetiştirmemiz lazım. Hem de bu millete, bu devlete hizmet etmiş olan o emekli büyüklerimize de saygı gösterip onların da çok daha nezih ortamlarda geri kalan ömürlerini geçirebilecekleri mekanlar yapmamız lazım. Bununla ilgili de büyük bir park projemiz var. İnşallah orayı tamamlayınca o emeklilerle ilgili ileri yaştaki vatandaşlarımızla ilgili de böyle bir merkez açmayı düşünüyoruz ve idealimde bunlar var. İnşallah bunları bu dönem içerisinde yapmayı planlıyoruz. Evet, ben şunu anladım. Benim bütün yatırımım sevgi bize hizmeti getiriyor. Zaten ben aldığım sevginin karşılığında ben de kendim adapte oluyorum, daha çok hizmet etmeye çalışıyorum. Gençleri, insanları birbirlerine kaynaştırarak hizmet zaten kendimden geliyor diyorsunuz. Evet. Başarının temelinin altında kocaman harflerle yazıyor. Sevgi. Bunun dışında Aynen. bir şey Aynen. izah yok. Sevgi. Anladım. Şimdi Tılsımlı kelime, evet. Sevgi. Tılsımlı. Sayın Başkanım, daha zamanda vakit ayırdınız bize. Fazla da sizi meşgul etmek istemiyorum ama şimdi bu 7 Haziran seçimleriyle Türkiye genelinden sormak istiyorum. 7 Haziran seçimleri oldu. Çıkan sonuçları hep beraber gördük ve 1 Kasım seçimleri oldu. Çıkan sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz 7 Haziran 1 Kasım? Evet. Gerçekten yani enteresan değil mi sizce? üzerinde siyaseten doktora tezleri yapılacak sonuçlar. 7 Haziran neydi? 1 Kasım ne oldu? Yani gerçekten sosyolojik olarak çok iyi irdelenmesi lazım. Yani 7 Haziran'da vatandaşın bir tercih oldu. Vatandaş her zaman haklıdır. Burada herkese mesaj verdi. İktidara da mesaj verdi, muhalefete de mesaj verdi ve bunu doğru okumak lazım. Bunu iktidar partisi olarak AK Parti'mizin doğru okuduğuna inanıyorum. 1 Kasım sonuçlarını gördükten sonra muhalefet maalesef mesajı doğru alamamış, doğru okuyamamış. Yani 7 Haziran'dan sonra işte bir parti çıktı, tamamen her şey hayır. Olmaz. Yani siyaset yapıyorsanız, vatandaştan oy istiyorsanız hayır diyerek olmaz. Yani vatandaşın size vermiş olduğu bu sorumluluğun farkında olmanız lazım. Taşın altına elinizi koyabilmeniz lazım. Koymuyorum diyorsan olmaz. O zaman vatandaş bir sonraki seçimde oy vermez. Hakikaten en çok ciddi düşüş de o siyasi partide oldu. Milletvekili sayısını yarı yarıya kaybetti. Şimdi burada AK Parti hakikaten 7 Haziran çok iyi değerlendirdi. Bu milletin bir yani seni ben Türkiye'nin geleceğinde yine önemsiyorum. Birinci parti yapıyorum ama tek başına iktidar yapmıyorum dedi. Hatalarım var, eksiklerim var. Yani göremediği noktalar var. Dersini iyi çalış dedi. Hakikaten dersinde iyi çalıştı. Ve burada 12 yıldan beri AK Parti çok büyük projelerle çıktı seçmenlerin karşısına. Hakikaten bu büyük projelere de hep oy vererek tek başına iktidar yaptı. Ama artık sosyal dokunuşlara ihtiyaç vardı. Evet. Yani vatandaş dedi ki, kabul ediyorum bu büyük projeler yani bizi ileriye götürüyor ama benim de cüzdanım da cebim de boş. Artık gelir seviyesini biraz daha tabana yay. Biraz daha alt kesimdekilerin sosyal şartlarını iyileştir dedi. Ve bunun net halkalar mesajı, mesela en büyük sloganlarımızdan birisi asgari ücret 1300 lira olacak dedi. Gerçekten bunu net bir şekilde vatandaşımız aldı. Diğer partiler de söyledi belli rakamlar ama vatandaş diğerlerini sadece söylemde dedi. AK Parti söylüyorsa yapar dedi. Yani başkaları konuşur ama o yapar dedi. Ve tek başına iktidar olabileceğimize de inandığı için ciddi bir oy aldı. Emeklilerin durumuyla ilgili iyileştirmeler, işsiz gençlerle ilgili proje getirseniz 50.000 TL'ye kadar hibe, yetmedi 100.000 TL'ye kadar sıfır faize kredi. Sıfır iş bulan bir genç iş bulduysa 1 yıl maaşı devletten. Bunlar hakikaten ciddi sosyal dokunuşlardı. Buna ihtiyaç vardı ve bunu gördü. Adaylarla ilgili değerlendirmeler yaptı. Listesinde en fazla değişiklik yapan AK Parti oldu. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle. Ve gösterişsiz bir seçim kampanyası yaptı.
Vatandaşlarımız hakikaten şaşayı ve debdebeyi sevmiyor. Gürültüyü sevmiyor. Yani arif olan anlıyor zaten. Onun için bu seçim kampanyalarında biz gürültülü bir seçim kampanyası yapmadık. Çok kalabalık mitingler yapılmadı. Milletvekili adayları ilk bir hafta toplanarak ilçelere geldiler. Ondan sonra kendi bölgelerinden dağılıp çok kalabalık gruplar halinde değil, üçerli beşerli gruplar halinde bizzat vatandaşa dokunarak siyaset yaptılar. Belediye başkanları ayrı çalıştı, ilçe teşkilatları ayrı, kadın kolları, gençlik kolları hep ayrı ayrı çalışılarak sakin, sessiz bir güç olundu yani ve 1 Kasım seçimlerinde de bunun semerisi görüldü. Tabi bu arada insanlar da ciddi de hayırlı dualar etti yani. Ben ona da çok inanıyorum. Hatta bir seçim değerlendirme konuşmamda dedim ki yani anket şirketleri hep yanıldı ya. Yani burada şunu söyledim. Henüz dedim duaların gücünü ölçebilecek anket şirketi yok. Duaların gücünü tespit edemiyorsunuz. Bir şey oldu yine yani. Gönüllere bir yumuşaklık geldi. İnsanlar güvenden ve istikrardan yana oyunu kullanarak hakikaten kimsenin tahmin edemediği derecede %49,5 oy alındı Türkiye genelinde. Özellikle bakarsak biz 6 il ilçesinde de %45,8'de belediye başkanlığını kazanmışız. 7 Haziran'da 44,2, evet 1 Kasım'da da %52,3 ile seçimi kazanmışız. Ben tablolara baktım böyle hakikaten kırsal mahallelerdeki oy oranı çok daha yüksek. %68,5 kırsal mahallelerimizde. Bir de bizim coğrafya biraz daha zor. Kırsal mahalle sayımız fazla, 81 muhtarlığımız var ama kırsalda 107 tane yerleşim birimimiz var. 13 tane Alevi köyümüz var. Bahçelerimiz var, ciddi nüfuslu. Yani hakikaten Ankara'nın Çankaya'sı gibi böyle sosyal demokratların yaşadığı bir mahallemiz. Ama biz 6 belediyesi olarak başta başkan olarak ben ve ekibime de aynı şeyi söyledim. Hiç kimseyi ötekileştirmeden herkese hizmet gidecek. Bu benim şiarım. İnsan mı hizmet etmeye değer. Kim olursa olsun. Dini, dili, inancı, siyasi düşüncesi ne olursa olsun o hizmete layıktır, hizmet götürecektir. Hiçbirini ayırt etmedik. Bunun da tabii çok olumlu etkileri oldu. Mesela Bahçelerler Mahallesi'nde biz 3. parti olduk, 2. parti olduk. En yüksek oy oranımızı artırdığımız mahallelerimizden birisidir. Bunları önemsiyorum ben. 7 Haziran'a göre kaç bin oy arttığını biliyordunuz. 10 bin oy falan artış gösterdi. Evet, aynen öyle. Aynen öyle ve oran açısından da %8,5 civarında bir oy artışımız gerçekleşmiş. Yani bizim bölgeye zor bir coğrafya olmasına rağmen hamdolsun vatandaşlarımız bu arada yapmış olduğumuz hizmetler de ortaya çıktı. Bizim yaklaşımımız meydana çıktı. Tabii ki yerel yönetimlerin mutlaka bir genel seçimde var. Etkisi oluyor, katkısı oluyor yani. Olmaz olur mu efendim? Olmaz olur mu? Şimdi düşünün bir AK Parti Türkiye genelinde %40,9 alıyor ve bir ilçe AK Partili belediye %44,15 veya %44,20 alıyor. 7 Haziran'da 45 küsur alıyor ve 1 Kasım'da da 52,30. Yani AK Parti'nin üstünde bile Türkiye ortalamasının üstünde oy almanız söz konusu. Ben geçen gün bir yazımda da belirttim bunu. Dedim ki yani yerel yönetimler kendilerini başarılı kabul edecekse bu kıstası Türkiye ortalamasına göre kendi bölgelerinde yapacaklar. Eğer partilerin üstünde oy almışlarsa ben diyorum ki o belediye, o yerel yönetim bence başarılıdır yani. Bence kıstas bu olmalı. Bilmiyorum. Yerel yönetimler çok önemli. Ben de çok önemsiyorum. Bizim genel başkanımız, kurucu genel başkanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız da bu işe yerel yönetimlerden başladı. Hakikaten yerel yönetimler iktidara güç katıyor. Vatandaşa hizmetlerinizde onların size yaklaşımı, partinize yaklaşımına pozitif yönde katkı sağlıyorsunuz. Bunu önemsiyorum ben. Tabii bizim Balıkesir'de 14 tane AK Partili belediye var. Hakikaten bu konuda çok ciddi katkı sağlayan belediye başkanlarımız oldu. Hepsine teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, şimdi şöyle bir yani çok da mütevazisiniz. Mütevazi olmanın da
Çok da bana göre kendinize haksızlık ediyorsunuz. Körfez'de Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti'nin arasında 27 bin oy farkı var. 6 Eylül Belediyesi'nde, 6 Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi'nde AK Parti'nin arasında 27 bin oy farkı var. Yani bir 6 Eylül Belediyesi bir Körfez yapıyor. Bu çok mütevazi olmaya gerek yok diyorum. Yani bir 6 Eylül Belediyesi Körfez'deki bir farkı kapatabiliyor. Ama yerel yönetimlerde muhakkak belediye başkanları, yerel yöneticiler çok önemli olduğunu inanıyorum. Şimdi şahitsiniz, bu son günlerde ulusal basında gündeme bomba gibi düştü. İşte başarıyı belli bir noktalara mal etmeye çalışıyorlar. Yok bu falancanın başarısı, yok bu filancanın başarısı. Yani açık tabiri caizse işte Sayın Ahmet Davutoğlu'nun başarısı, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başarısı. Bu başarı, topyekun bir başarı, nasıl bir başarı? Siz bunu nasıl görüyorsunuz? Tabii ki yani bu topyekun bir başarı, milletin başarısı. Tabii ki bizim genel başkanlarımız, kurucu liderimiz mutlaka çok etkisi vardır da, önemli. Önemli. Yani 7 Haziran'da da bunlar vardı, 1 Kasım'da da bunlar var ama bir milletin bir şeyi var yani artık sağduyusu var. 1 Kasım'da onların projelerine, sosyal politikalarına, yaklaşımlarına, duruşlarına bakarak yeniden Bismillah dedi yani. Evet, öyle. Yeniden bir Bismillah. Yeniden bir Bismillah dendi. Ama bunu da çok iyi algılamak lazım. Bu sürekli verilmiş bir şey değildir. Bundan sonraki icraatlarımızda kibirlenmeden, gururlanmadan, mağrur olmadan, Evet. zafer sarhoşuna kapılmadan bu millete hizmetkarlık yapmaya devam etmemiz lazım. Yoksa 7 Haziran'dan her zaman yaşanabilir. Onun için bundan sonra sorumluluk daha da arttı. Ben de kanaat oldum. Evet. Sorumluluk daha da arttı. Peki bu fikrime katılır mısınız bilmiyorum. Az önce siz de bahsettiniz ama vatandaş şunu söyledi. Evet, Türkiye gelişiyor. Yollarımızda, işte hastanelerimizde bir takım sosyal yatırımlar, bir takım yatırımlar oluyor. Büyüyor. Fakat halkta bir sosyal iyileşme istiyordu. İşte AK Parti'de Ahmet Davutoğlu ekibi bunu çok iyi algıladı ve bunun mesajını da net verdi. Bunu da bana göre bu 1 Kasım seçimlerine bir etkisi oldu. Genelde demek her şey dönüyor insana olan yatırım, en büyük yatırım. Kesinlikle. İktidar, muhalefete dedi ki arkadaş siz kendi bir güveninizi tazeleyip kendinize bir bakın. Bu şekilde yürümüyor. Size biz görev verdik, taşın altına sokmaya elinizi yanaşmadınız. Aynen. Sizi cezalandırıyorum. Aynen. Ben AK Parti'ye yine yetkiyi veriyorum. Yeniden Bismillah dedi onlar. Yeniden gitsin dedi. Aynen öyle. Ben bu mesajı aldım. Siz katılır mısınız bu mesaja? Aynen katılıyorum yani. Yani muhalefet 7 Haziran'dan gerekli dersi çıkartamadı. Yani AK Parti buradan çok ciddi ders aldı ve aynen de böyle oldu. Yeniden Bismillah dedi ve vatandaş yetkiyi tekrar AK Parti'ye verdi. Ama bazı şeyler de oldu. Mesela Balıkesir'den bahsetmemiz gerekirse, mesela Kasım Bostan ismi 4. sıraya getirmekte bana göre çok büyük fayda oldu. Niçin fayda oldu? Çünkü 7 Haziran'da 2000 küsur bir oyla MHP'ye kaptırılan milletvekilliği, kırsaldan bir milletvekili Recep Bey çıkmıştı Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Ama 4. sıraya bir atraksiyonla kırsalın çocuğu temsilen Musa Bey'in gelmesi, bence AK Parti'nin de 4 tane milletvekili çıkarması birinci derecede etki olmuştur. Genelde Türkiye genelde de AK Parti'nin böyle şeyleri oldu. Değişimler, atraksiyon, nokta atışları diyelim. Kesin. Aynen öyle yaptı. Oldu. Yani sıralamalardaki hatalarını düzeltti. Bu şekilde bölge dengeleri, toplumsal dengeleri dikkate alarak revizyon yapıldı. Mesela 4. sırada Kasım kardeşimiz gelirken 5'e mesela Can Bey geldi. Evet. Ciddi katkıları oldu. Yine arkasından 6. sırada yıllarca İl Kadın Kolları Başkanlığı'nı yapmış Hülya Hanım geldi. Hülya Hanım. Onun arkasında yine İl Gençlik Kolları Başkanı yapmış Avukat Demir Hasan kardeşimiz geldi. Yine son sırada bizim 6 Eylül kurucu ilçe başkanı olan Hasan Şafak kardeşimiz geldi. Yani yani başından sonuna kadar listede herkesin katkı sağlayabileceği Bir liste oldu. liste oldu. Bunun da çok önemli oldu tabii.
Tabii Büyükşehir olduktan sonra artık bundan sonra Balıkesir'de tabii 14 tane ilçe belediyemiz, bir de Büyükşehir Belediye'miz var. Büyükşehir Belediyesi'nin de artık projeler hayat bulmaya başladı yani. Daha da etkili oldu. Mesela Balıkesir ilk defa şimdi köprülü kavşakla tanışıyor. Daha önceden 7 Haziran'dan önce daha yapılan projeler inşaat aşamasına geçmemişler. Şimdi bir kısmı inşaat aşamasına geçti, bir kısmı bitme noktasına geldi. Yine bizim kırsal mahallelerde yaptığımız hizmetler görülmeye başlandı. Çünkü sezon biliyorsunuz Haziran'dan sonra başlıyor, işte Kasım sonuna kadar devam ediyor işleri yapma noktasında. Ben yani bütün katkısı olan herkesi tebrik ediyorum. Ama dediğim gibi yani 7 Haziran'ı hiç unutmamamız lazım. Evet. 7 Haziran'da bu milletin verdiği mesajı hiç unutmamak lazım. Bu sonsuz bir yetki değil. 2019'a kadar tekrar yetki verdi bu millet bize. Bu verilen yetkiyi, mesajı doğru anlamamız lazım. Oy veren vermeyen herkes. Burada iyi anlamamız lazım. Bu da başta yerel yöneticiler olmak üzere seçilen vekillerimize ve ta yukarıya kadar genel başkanımıza, bakanlarımıza kadar aynı şeyi, hassasiyeti göstermemiz lazım. Peki son bir sorum olacak. Balıkesir artık bir bakanlığa katılıyor mu? Sizin başkanım. Cari gönülden arzu ediyoruz tabii yani. Böyle bir beklenti var mı içinizde? Yani Veya sizin böyle bir duyumunuz var mı? Yani benim bir duyumum yok ama yani Çünkü iyi çok olmasın, gündeme iyi düşmeye olmasın. başladı. Balıkesir hakikaten 13 yıldan beri AK Parti iktidarı döneminde bir bakan nasip olmadı. Şehrimizden bir bakanın çıkması tabii ki öncelikle yerel yöneticiler olarak bizleri mutlu eder. Bütün 1.200.000 nüfuslu Balıkesir'i mutlaka mutlu eder. Tabii bu konuda biz de diğer siyasi partiler gibi bir kulis değil, bir çalışmaydı falan yapılmaz. Bunu yukarıda bizim genel başkanımız, partimizin en üst organları mutlaka düşünür, değerlendirir ve en iyisini yapacaklarına da inanıyorum ben. Peki başkanım, çok teşekkür ederim. Yolumuz Balıkesir'e düştü, sizleri ziyaret ettik. Bizi kabul ettiniz, sorularımıza içtenlikle, samimiyetle cevap verdiniz. Çok teşekkür ederim. Biz Körfez Olay TV olarak sizleri takip etmeye devam edeceğiz. Evet, sağ olun. Her zaman sizlerin hizmetlerinizi haberleştirme açısından her zaman elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Tabii olumlu eleştirileriniz de olur, olumsuz eleştirileriniz de olur. Yeter ki önemli olan halka ve millete gidecek hizmetimizde esas olan gazetecilikten işimiz. Lütfen bizler de böyle kabul edelim. Bizler de belediye başkanı olarak sizlere değer veriyoruz. Çünkü siz de yakından takip ettiğimizi belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben de Olay TV olarak size başarılı yayınlar diliyorum. Sağ olun. Yani biz bir bütünüz aslında. Basın yayın kuruluşlarından yerel yöneticilere kadar hepimiz toplumun bir parçasıyız. Herkesin bir katkısı olması lazım. Tabii basın da gördüklerini yazacak, eksiklerimizi söyleyecek, iyi yaptıklarımızı öne çıkaracak, başka yerlere örnek olması açısından yeniden keşfetmeye gerek yok. Tecrübe edilmiş şeylerden istifade etmek lazım. Güzel yapılan bir iş varsa onun aynısı yapılabilir veya geliştirerek daha fazlası yapılabilir. Basının da bu konuda ben toplumu bilgilendirme açısından çok önemsiyorum. Özellikle yerel basın çok daha önemli. Çünkü evet, genel basında, ulusal basında yerel haberlerin bu kadar çok yer alması mümkün değil. Ülke ölçeği düşünce ama önemli olan burada yerel basında yerel yöneticilerinin çalışmaları, iyi yaptıkları, yapamadıkları yer alırsa mutlaka bize bir destek olur. Yani her şeyi iyi yapıyorsun demek de doğru değil. Yani başkanların etrafında genelde bazen böyle şeyler oluşur. Evet. Doğruları görme açısından ama yapıcı olmak lazım. Bazen yıkıcı, kırıcı, yok edici veya olmayanları olmuş gibi göstererek değil, yapıcı eleştirilere her zaman açıkız ve açıkta olmamız lazım. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, Balıkesir'deydik. Sayın Zekai Kapalı'na sohbet ettik. Bizi misafir ettik. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Başka bir konumuzla beraber olmak üzere. Allah'a ısmarladık.